Mi apro saraigo kwbangma watui phaigui chai rok stage ke derabai khamu hai harok kuwak phaibai se singjak laini hade se chungthasi norok kuwak baigui na disini paro kwbangma harok kuwakjak watui rok kwbangma phaijak je ang khasimani sim haike watui kwbang phaiman sinuya ko mi apro kwbangma watui phaigui lama rok nosto khairbai lahi thangphai wngthokya gari rok bo phaimaya tei para bisinogo bo hamaya yakrai rok kuwakjak hingke tei bantui rok bo kwbangma longjak baijak hingke bono kisa sarkar rok phaigui harok no norgui roro phaikhe belai khe sanai. Please subscribe Borok Post for latest news and updates.